Псалъэр Черкесскщ. Къэрэшей-Черкес телерадиокомпанием и радиом и адыгэ редакцэм и лэжьэгъуэ махуэщ. Студием щылажьэр журналист Мамхэгъ Беллэщ. Фи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, ныбжьэгъу лъапӏэхэ. Щӏыдодзэ тхыдэм и лъагъуэхэмкӏэ программэр. Минрэ щиблрэ и гъэм щыӏа Къэнжал зауэм теухуа тхыгъэ куэд хэлъщ ди къэрал архивхэм. Нэхъыбэж щыбгъуэтынущ хамэ къэралхэм. Сирием щыпсэу адыгэ генерал Къэбэрдей Аднан куэду къыщищыпащ а хъыбархэр хьэрыпхэм я деж. Уэсмэн къэралышхуэм и тхылъ хъумапӏэхэми мащӏэ къыхихакъым. Ахэр, жыпӏэ хъунущ, нэхъуеиншэу Аднан зэхуихьэсыжауэ. Къуэкӏыпӏэ Гъунэгъум щыпсэухэм я деж нэмыщӏ, Европэм щыӏэ лъэпкъхэм ятхахэри, ди къэралым, дызыхэт Арысейм и цӏыху пэрытхэм я къалэмыпэ къыщӏэкӏахэри къызэщӏикъуащ. Абыхэм ящыщ зыбжанэ мы нэтыным папщӏэ къыхэтщыпыкӏыжащи, си гуапэт гупсэхуу девгъэдэӏуамэ Къэбэрдей Аднан къыджиӏэм. Япэ идгъэщыр Къэнжал зауэр щекӏуэкӏа лъэхъэнэм псэуа, а ӏуэхум фӏыуэ щыгъуазэ Мухьэмэд Ӏэгъа Сэлгъэдар итхарщ. Мухьэмэд Ӏэгъа Сэлхьэдар Фындыкъли жытӏауэ щыта псэут Къэнжал зауэ щыхъуам. Абы итхахэм щыщу а лъэхъэнэм аращ. Къэбланкири зэрытрахуар Дэулэткири хъаныщӏэ зэращӏар уэсмэнхэм нэхуу къахуигъэлъэгъуащ зыпкърыхауэ. Абы итхахэм щыщу мыращ. Зэман дэкӏауэ щытащ, хабзи хъуауэ щытащ къэбэрдейхэм яту нэрыбгэ щищ гъэрхэу. Гъэр жытӏэ щхьэ зэману гъэр жызоӏэ сэ, абы гӏэрыбыбзэкӏэ Рахинэ и цӏэс. Рахинэ, а нэрыбгэ щищыр а Кърымым абы щагъэтӏыс. Тэтарым имыдэ гуэрэхэр ящӏэмэ, ахэр я ящэнущ, я яукӏынухэщ, аращ Рахинэ и цӏэс. Нэрыбгэ щищ гъэрхэу хъаныщӏэм Къэблан-Кири идакъым а щищыр, хуейт минищ ищӏыну а бжыгъэр. Къэбэрдейхэм ар ядакъым. Ахэм жаӏар лъэс пщыкӏутху, лъэс тӏощӏ къэсхункӏэ хъаныр зыблахъуу щытащ. Апщыгъуэм а щищыр яту щытащ рахинэуэ, гъэрхэу. Мы зэманым лъэс къэсхункӏэ хъаныр зыблахъуат. Хэт я бын къывэттынур? Ди зэманым адыгэхэр муслъымэн къэхъуахэс. Дэтхэнэ къуажэми мэжджыт щыӏэс. Алыхьым и шыкуркӏэ муслъымэн дыхъуас, еджапӏэхэри къызӏутхас, дин ислъамри ди бынхэм ядогъащӏэ, нэмэзхэри ящӏ, цӏыкӏуи ини муслъымэныгъэм а фщӏэр идэнукъым, дэри дыдэнукъым, Алыхьым идэнукъым а залымыгъэр. А ӏуэхур гыр нэужь дэ дыдэнукъым. Кърым хъанымрэ. И дзэшхуэмрэ Черкесие къихьахэс. Керчь лъэныкъуэмкӏэ Таман къэсахэс. Абыкӏэ къэбэрдейхэм къихьахэс Къэбэрдей щӏыналъэм. Шэркэс пщыхэр хьилэм къэгъэпцӏэным яужь ихьахэс а хъаныр зыхуейр хуащӏэну, фӏагъэщӏыну яужь ихьахэс. Адыгэхэм къэбэрдейхэм тефлъхьар дэ къэттынус махуищ фыкъытпэплъэмэ. Хъаным идас пэплъэну махуищ. И дзэр къуэладжэшхуэ гуэрым щытӏысахэс, щепсыхахэс Кърым хъаным и дзэшхуэмрэ нэгъуейуэ и гъусэ 700,000-мрэ. Тэтархэри ефэным хуежьахэс, ефэхэт. Напэмыщӏми жаӏахэм хуэдэу жэщтеуэ ящӏри къэбэрдейхэм мащӏэщ псэууэ къагъэнахэр, куэд ежьэжахэс тэтэрым щыщу яӏэхэри къыщанэри, Уэсмэн сулътӏаным ар щызэхихым зыблихъуас а хъаныр, Напэмыщӏ хъан къытригъэувас. Къуэкӏыпӏэ Гъунэгъум щыпсэу лъэпкъхэм я бзэр кууэ зыджа, я гъащӏэм фӏыуэ зыхэзыгъэгъуэза урыс еджагъэшхуэ, тхыдэтх Смирнов Василий Мухьэмэд Агъа Салгадар и тхыгъэхэр щӏипщыкӏащ. Ахэри Къэбэрдей Аднан блигъэкӏакъым, къыхихари мащӏэкъым. Ди генералым жеӏэ. Щӏэныгъэлӏышхуэ, тхыдэр зытх профессор Санкт-Петербург университетым щылажьэу щытар, тыркухэм я тхыдэм куэдрэ елэжьауэ щытар Василий Смирнов. Илъэс 1193-м къэхъуащ, илъэс 1792-м лӏащ. Абы тхылъ итхауэ щытащ. А тхылъым и цӏэр «Лӏэщӏыгъуэ пщыкӏуийм хъан Кърымым и тхыдэ». Япэрейуэ щыхаудар илъэс 1192-рэ илъэс 1193 гъэхэм, итӏанэ илъэс 2017-м къыдагъэкӏащ щӏэуэ. Абы итххэм ящыщу мыращ. Мухьэмэд Агъа Салхьадар Фындыкълы 1197-м къэхъуар, илъэс 1790-м лӏар а гъэм. Ар псэут Къэнжал зауэ щыхъуам. И къалэнри апщыгъуэм уэсмэныдзэхэр щызауэхэм я ӏуэхур зэрихьэт. Сулътӏан Уэсмэным и гъусэу дэлажьэт дзэ ӏуэхум теухуауэ. Абы куэд ищӏэт. Уэсмэн зауэхэр нэрылъагъуу илъэгъуауэ щытщ и къалэным теухуауэ. Абы и тхылъыр Салхьадар Тарихи и цӏэщ. А тхылъыр Истанбул щыхаудащ илъэс 1792 гъэм. Абы итхам щыщу къытритхыкӏащ Василий Смирнов нэкӏубгъуэ 90-м, 70-м, 70-м. Мухьэмэд Агъа Салхьадар Фындыкълы итхахэм щыщу мыращ. Къаплъэн Кери зыукӏар шэркэсхэм зэрезэуаращ. Абы и щхьэусыгъуэтэр гъэр куэд къихьыну фӏэщт. Шахбаз Кери Гэри шэркэсхэм зэраукӏар щымыгъупщэу щытащ. А ӏуэхум напэмыщӏ къэбэрдейхэм я мылъкуу къаӏэрахтэр нэхъ мащӏэ хъуат, икӏи къатыжтэкъым. Пэжыжьэу Кубаным кӏуэтахэт, Кубаным аткӏэ. Кърымым я мылъкури нэхъ мащӏэ хъуат а зэманым. Абы щхьэ къэбэрдейхэм я дей ягъэкӏуащ лӏыкӏуэ. Ар илъэс 1702 гъэм Хьисэ къэхъуа нэужь, а лӏыкӏуэу кӏуам и цӏэр. Калга Менгли Гири. Калгам и мыхьэнэр Кърымым и къуэ. Я щӏыпӏэм къагъэзэжыным папщӏэ къэбэрдейхэр мазэ заул яхэсащ, яхэса нэужь Кърымым къигъэзэжащ и ӏуэхур зэфӏимыгъэкӏыфауэ. Къаплан-Гэрий триубыдащ езыр къэбэрдейхэм я дей къэкӏуэну, и дзэшхуэри и гъусэу къэбэрдейхэм язэуэну. Тэтар тхьэмадэхэр зэупщӏыжахэщ а зэманым. Мырзэхэр куэдым ядакъым а зауэр Сари Къадыр Шах-бекрэ Хьаджан Темур Мырзэрэ а тӏур къыхэщу ядакъым зауэр. Я щхьэусыгъуэр Кърымым и цӏыхубэр яшэчыжтэкъым, я хьэлыр щымыӏэныгъэм хуэкӏуат. Кърым хъаныр зэуэным триубыдащ, емыупщӏыжу тэтархэм я тхьэмадэхэм. Дзэшхуэ игъэхьэзыращ, дэтхэнэ унагъуэм зылӏ къахихащ, я мылъкухэм щыщу къытрихащ. Нэгъуейхэм щыщу 700,000 и дзэм дэӏэпыкъуну иухуащ. Уэсмэнхэр куэду гуфӏахэщ, тэтар кърымхэр, уэсмэнхэм я щхьэ зыгъэузхэр къагъуэтащ зэзэуэн кърым тэтархэм езыхэр зэгурыӏуэтэкъым, тхьэмадэхэр зэгурыӏуэтэкъым. Зэтрахт тхьэмадэныгъэр. Уэсмэнхэм къагъэкӏуащ бай, Кэфэ къалэм и тхьэмадэр, Муртазэ Башэ и дзэри и гъусэу, кърым тэтарым дэзэуэну. Кърым хъаныр зыхуейтэр къэбэрдейхэм я щӏыпӏэ ябгынам кърагъэзэжыну, Бештау, Псыхуабэ лъэныкъуэмкӏэ къашэжыну хуейхэт. Пщы Кургъуокъуэ куэдрэ яужь итащ мамырыгъэм. Яужькӏэ щызэгурымыӏуэм жэщым кърымыдзэм теуэхэри зэхаупщӏытыхьащ. Щӏэпхъуэжыфар къелащ апщыгъуэм а зауэм къэхъуар щӏэныгъэлӏ уэсмэнхэм ящыщ Рэшид Афэнди зи цӏэм псори итхащ зэпкърихауэ. Аращи, а тхылъым дэгъуэу дылъыхъуэн хуейщ. Къэнжал зауэр щекӏуэкӏа лъэхъэнэм Арысейм и лӏыкӏуэу Истамбыл щыӏащ Толстой Петр Андреевич. Абыи а ӏуэхур гулъытэншэу къигъэнэн хулъэкӏакъым, и дэфтэрри хъума хъуащ. Ар уэчыл лъэщу умылъытэныр гунэфагъщ. Девгъэдаӏуэт. Истанбул дэст а лъэхъэнэм Урысым я лӏыкӏуэ Толстой документу къегъэлъагъуэр 1102 гъэм абы итхахэм ящыщу мыращ. Къэбэрдейхэр щытекӏуэм Къэнжал зауэм Къаплан-Джэрий, Къаплан-Гэрий и дзэм Уэсмэн пащтыхьым зэблихъуащ а хъаныр. Хъаныщӏэу трагъэувар Дэулэт-Джэрий и цӏэщ. А псалъэр Толстой итхауэ а лъэхъэнэм щытащ, нэхуу къегъэлъагъуэр къэбэрдейхэр зэрытекӏуар. Жыжьэ сыплъэм лӏы и фащэу си адэжь лъахэм, къурш сатырхэр хьэзыр лъапӏэу щолыдыкӏ. Я дерс гугъухэр къырыжь напэ зэлъэжахэм, тхыдэ щэхущи семызэшу къызоджыкӏ. Жьантӏэм дэсщи игъэбжьыфӏэу бгы тхьэмадэр, ӏуащхьэмахуэ жьыщхьэ махуэм нэхущ и нэгу. Игъэлъащэу мывэжьейхэр иныжь уадэу, Бахъсэныпсыр ауз лъэгум щоуэ ӏэгу. Уэр слъагъуну сэ си ӏэхэр сӏэтми напӏэр, уэр си нитӏыр зэтесхьами слъагъур уей. Си жьауапӏэ, си гущапӏэ, си гугъапӏэ. Си адэжь лъахэ, си щӏыналъэ, си дуней. Си жьауапӏэ, си гущапӏэ, си гугъапӏэ. Си адэжь лъахэ, си щӏыналъэ, си дуней. Къэнжал губгъуэм щекӏуэкӏа зауэм цӏыхушхуэ хэтащ. Кърымыдзэм и бжыгъэр зэтемыхуэурэ ятхащ, нэхъ мащӏэ дыдэу къагъэлъагъуэр 100 000-м нызэрохьэс. Къэбэрдей зауэлӏхэр, зэрыжаӏэмкӏэ, цӏыху 2,000-м зэрыщхьэдэх щыӏакъым. Апхуэдиз фӏэкӏа мыхъу зауэлӏхэр пэуващ хамэ щӏыпӏэ къикӏа дзэшхуэм, хуэдэ зыхыблкӏэ зэрынэхъыбэр къагурыӏуэу. Пэуващ икӏи текӏуащ. Зыри зыпэмылъэщ, зигурэ зи щхьэрэ зэтелъ шынагъуэр зэтракъутащ. Кърымыдзэмкӏэ напэтех ар хъуащ. Девгъэдаӏуэт Къэбэрдей Аднан а ӏуэхум теухуауэ къигъуэтыжа тхыгъэхэм къаӏуатэм. Тхылъ щыӏэ Советым ис лъэпкъхэмрэ Румынием ис лъэпкъхэмрэ я зыпыщӏэныгъэ я тхыдэ. Лӏэщӏыгъуэ пщыкӏутхум щыхуежьауэ лӏэщӏыгъуэ пщыкӏуийм нэс тхылъ номрэ щы мэхъу, нэкӏубгъуэ 197. Нэкӏубгъуэ 197-м итыр мыращ. Молдавие и тхьэмадэ Михаил Раковица итхар мыращ. Илъэс 1107 гъэм. Сыту емыкӏу хъуа Кърымым я хъаныр шэркэсыдзэр къатекӏуа нэужь я нэкӏур зыдахьын ямыщӏэу къагъэнахэщ шэркэсхэм ирагъэлъэгъуар зи я тхыдэм иткъым. Къадэхъуакъым апхуэдэу и дзэр къызэракъутар зэи къадэхъуакъым а ӏуэхур. Илъэсищэкӏэ я дзэм ямылъэгъуар хъанхэм шэркэсхэм я дзэм ирагъэлъэгъуащ. А зауэм къелар мащӏэщ, мащӏэ дыдэщ. Яман Сайдыкъхэм щыщу Мирзэ Япэреймрэ Мирзищрэ шэркэсхэм яукӏащ. Хъаныр къелащ а зауэм. Кърымым къэкӏуэжащ. Зыдихьа псори къэбэрдей шэркэсхэм я дей къахуигъанэри. Кърымым и дзэр лӏэныгъэмрэ уаныгъэмрэ ирагъэлъэгъуащ шэркэсхэм я дзэм а жэщтеуэм. Итӏанэ дыкъэкӏуэнси щӏэныгъэлӏ географи, этнографи нэмыс урысыдзэм я тхьэмадэ Гербер Йохан Густав илъэс 1191 гъэм итхар мыращ. Шэркэсхэр я джабэхэм я зэхуаку дэт блэкӏыпӏэхэм и дей щызэхуэсат. А быдапӏэм и дей къашэну я бийхэр нэрыбгэ пщыкӏутӏ шэркэсхэм ящыщу Кърымым и дзэм я дей кӏуахэщ. Зыкъагъэлъэгъуащ ахэр ежьэжауэ, шэркэсхэр фӏыуэ ямылъагъуу. Псалъэ иратащ тэтэрыдзэм я тхьэмадэм шэркэсхэм я дзэр здэщыӏэм нагъэсыну тыншу. А гъуэгухэр зэвми ягъэ екӏынукъым. А лъэныкъуэм зы дзи щыӏэкъым, жаӏэри тэтэрхэм я фӏэщ хъуащ а псалъэр. Зи мысакъыу дыхьахэщ джабэм и зэвыпӏэхэм. Тэтэрыдзэр щынэсым шэркэсхэр зыхуейм джабэ щӏыӏум гъэпщкӏуауэ дэкӏуеяхэр къапэплъэхэт тэтэрым. А гъуэгур паупщӏри, тэтарыр даукӏыхьахэс, мывэшхуэхэри традзахэс, сэшхуэкӏи яукӏахэс. Тӏанэ Молдавие и тхьэмадэ Димитрий Кантемир 1798 техьас, 1770 нэсхункӏэ тетас. Щыхьэту жиӏар Къэнжал зауэм теухуауэ мы тхылъым итс Эмпрор Уэсмэным и тхыдэ зи цӏэр. А тхылъыр щыхаудар 1793 гъэрас. Нэкӏубгъуэ 197, 197, 197, 179, 190, 191-рэм итхэс, итхар мырас кӏэщӏу жыпӏэнумэ. Кърымым и хъаныр хуит уэсмэнхэм я министрхэм я тхьэмадэм хуит ищӏащ шэркэсхэм къатеуэну зимыгъэгувэу кӏуащ 90000 аскэр и гъусэу. Мафӏэрэ сэшхуэрэкӏэ щызэуэну, шэркэсхэм я хуитыныгъэр къытрахыну. Псыхъуэ Тэнэӏис Дуным къызпхырыкӏа нэужь и гъусэ къыздишащ Тэтэрхъаным и тхьэмадэм 80000 зэуакӏуэ Кобан нэгъуейхэм ящыщу, къэбэрдейхэм я пщы Кургъуокъуэ къэбэрдейхэр гузэвэгъуэ ихьахэт. Араси 2,000 зауэлӏрэ шу щищрэ я гъусэу джабэ лъагэм дэкӏуеяхэс гыр къэс къолъагъуэ куэд щӏауэ. Фызэрыщыгъуазэщи, француз щӏэныгъэлӏ тӏасхъэщӏэх Абре де Ла Мотре адыгэхэм я деж куэдрэ щыӏащ, я ӏуэху зытет зригъащӏэу Кавказым къыщикӏухьащ. А лӏым гулъытэншэ ищӏакъым Къэнжал щекӏуэкӏа зауэм и хъыбархэр. Гулъытэншэ щӏимыщӏами щхьэусыгъуэ иӏэщ. Адыгэ тхыдэм гурэ псэкӏэ телажьэ Аднан а псом фӏыуэ щыгъуазэщ. Федаӏуэт. Иджы лӏакъуэлӏэш Абре де Ла Мотре французыр дэ ди дей къыщыкӏуар Къэбэрдей къэралым я тӏасхъэр яхихыну, я къарухэр зригъэщӏэну, а лъэпкъ лъэщыр дауэрэ я гъусэ къищӏыну. Къэнжал зауэр 1703 хъуа нэужь зригъэщӏэну къэкӏуауэ щытащ. А зауэм яужь зы илъэскӏэ 1702-м Полтавэ зауэр хъуат. Апщыгъуэ урысыдзэр Суэдым и дзэм текӏуа, щытекӏуари Суэдым я къуэт Кърымым и дзэр лъэщыр илъэс япэ къэбэрдейхэм я дзэм и ныкъуэм нэхъыбэ яукӏауэ щытащ. Абы щхьей ягъэкӏуфакъым я дзэ ныкъуэу къэнар. Къэдгъэзэжынщи, Абре де Ла Мотре сыт и ӏуэхутэр а зауэм, Полтавэ зауэм? И ӏуэхутэр Суэдым я пащтыхьым Чарльз и къуэту дэлажьэт Полтавэ зауэм. Черкесием щыщт Къэбэрдейр апщыгъуэм. Абы щхьей Черкесие сыщыкӏуам жиӏащ, кӏи итхащ. Къэбэрдейм сыщыкӏуам жиӏакъым. Фэ федэӏуащ тхыдэм и лъагъуэхэмкӏэ программэм. Адыгэбзэкӏэ ди тыгъэхэр и кӏэм нэсащ, сэ абыкӏэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ зэӏузэпэщрэ Тхьэм къывит ныбжьэгъу лъапӏэхэм.